Terciman. Qırım. On doquzıncı asırnıñ ekinci yarısı. Qırım köylerinde hanlıqnıñ soñ devrinde doğğan qartlarnı daa körmek mümkün. Rusiye bayrağı altında yaşayışnıñ yüzyıllığına kelip, qırımtatar cemiyeti tanılmaz derecede deñişti. İnsanlar sayısı eksildi, bayağı azlaştı. Türkiyege icretniñ bir qaç dalğası neticesinde yarımadada qırımtatarlar az sayılı millet olıp qaldı. 1780-lerde başlağan kütleviy icret 100 yıldan soñ daa devam etti ve taa yigirminci yüzyıllıqnıñ başına qadar devam etecek. Qırımtatar köy ve şeer maalleriniñ tışında ise başqa hayat qaynay. Rusiye ep öz qudretini arttıra, limanlar ve yalıboyda saraylar, fabrika ve skeleler qura, demir yollarını keçire, güzel Tavridanı şiir ve resimlerde medh ete. Bu qızğın hayatta qırımtatarlarnıñ esas kütlesine yer yoq. Olar ancaq közetici ya da sıradan bir işçi ola bilir edi. O yıllar hronikasında qırımtatar alimleri, müendisleri, mimarları ve ya da sanat erbaplarınıñ adı degil de, atta iç olmağanda nasıldır bir tuccarnıñ, meselâ Qazanda olğanı kibi, adı yoq edi. Qırımtatar zadekânlarnıñ aliy zaatlarına, ya da daa doğrusı müstemleke cenkinde sağ qalğan, deñizniñ ötesine ketmegen, öz unvanlarını ğayıp etmemek içün Rusiye tacına boysunmağa yemin etken qısmına kelsek, bu insanlar öz milletiniñ siyasiy liderleri olmaqtan pek uzaq ediler. Hanlıqnıñ tahttan tüşmesiniñ dağıtıcı aqibetlerinden biri, halqnıñ öz zekâlı qısmından marum olması edi. Sarayda hızmet etkende, çeçekli-güllü mehdiyeleri, Bahçisaray cami ve medreseleri yanındaki kütüphanelerniñ raflarını toldurğan mütefekkirler, Geraylar hanedanı peşinden paytahttan ğayıp oldılar. Asırlar devamında yaratılğan bilgi ve añaneler yipi qoptı. On doquzıncı asırnıñ yarısına kelip, Bahçisarayda Hansaraynıñ camisinde hızmet etken mollalar bile cami yanındaki qabristanda yatqan hanlarnıñ adlarını hatırlap olamadılar. Qırımnı ziyaret etken yazıcı ve seyahatçılar rastgetirdigi qırımtatarlarnıñ dembellikleri ve lâqaydlıqlarına şaşqanlar. Kün boyu bosağada tütün içip oturğance, turıp da yaşayışlarını tüzeseler olmazmı? Sebebi belli tabiy, çetten kelgen cenaplar ögünde soñki on yıllarda yaşalğan ğam-kederiñni paylaşmaq olmaz. Ebet, turıp da bir areketlerni başlamaq mümkün, amma sabasına Peterburgdan bu yana taba yañı siyasiy yeller esmeycegine kim kefillik eter? Yıllarca yaratqan, toplağan mülküñni, toprağıñnı, yurtuñnı terk etmek zoruna qalmaycağıñnı kim işandırır? Nice-nice soy-aqrabalar, köydeşler deñiz artına şu sebepten qaçmadılarmı? Siyasiy ve zekâlı liderlerinden ayırılğan, er angi qarar alınmasından çetleştirilgen qırımtatarlar Rusiye Qırımında yer altına kirdi ve saqlandılar. O terinlikte olar aile ve camilerine sıq sarıldılar. Zaten ellerinde qalğanı da şu edi. Bahtqa qarşı, akimiyet bularğa daa toqunıp yetiştirmedi. Haberni eşittiñizmi? Remzi qorantasınen ketti. O da kettimi? Er kes o tarafqa ketse, Bağçasarayda kim qalacaq? Baba, ya te telegraf ne demek? Bunı sen qaydan eşittiñ? Bu kene bizim başımızğa belâ olğan kafirlerniñ uydurmasıdır. Sen olarnıñ işine qarışma, bu bizge kerekmey. Qapılarnı qapatıp, asırlıq adetlerge köre yaşamaq mümkün olğan yerler, aile, cami ve medrese oldı. Saña duşmancasına davranğan, yabancı olğan dünyanı sanki körmegen kibi yaşamaq tek bu yerde mümkün edi. Yaşayışnı istegen vaqıtta eyileştirmek imkânsız edi. İmperiya universitetler ve arbiy akademiyalar, tren ve gemiler, zavod ve telegraf saibi edi. Amma qırımtatarlarnıñ faqat ailesi, camisi ve tuvğan toprağı bar edi. Lâkin şu topraq da artıq olarnıñ elinde degil. Qapı artında zaman ögge çapa, işğalci ve işğal etilgenlerniñ imkânları arasında ise dağ-dereler tura. 1860-ncı yıllarnıñ soñlarında Bağçasaray qavelerinde mot kiyingen yaş yigit peyda olıp başladı. Ve men oña aytam, Urâdnik efendi, vicdanıñız barmı? Men tap Kezlevden macar arabanen kelem. O maña ayta, Yoq, yasaq! Peterburgdan kelgen gazetanıñ taze sanını açıp, qavehanede oturğanlarğa meraqlı haberlerni rusça oqup, şu daqqası qırımtatarcağa çevire edi. Amma onıñ gazet oquması müşterilerni alışqan subetlerinden çoqqa çalğıtıp olamay. Çünki adamlar qavehanege sırttan kelgen hayırsız haberlerni diñlemek içün degil de, öz yurtdaşlarınen azıçıq vaqıtqa olsa da eski müitlerine dalmaq içün kele ediler. Bazıda gazet oquğan gençke gizlice biraz mısqılnen işmar ete ediler, Baqsa buña, Bağçasaraylı mırza rus barini olğan, biz caillerge gazet oquy, dep. Şeerde rus tili ocası olaraq tanılğan İsmail mırza genç olsa da, çoqnı körgeni belli edi. Yaş oca öz unvanını handan degil de, endi çarlardan alğan qırımtatar zadekânlarına mensüp edi. Onıñ babası poruçik Mustafa Gasprinskiy zadekânlıq unvanını imperiyanıñ cenübiy vilâyetlerinde on doquz yıllıq hızmetinen qazandı. Asılzadeler avam halq kibi basqılarğa oğratılmadı. Zadekânlıq unvanı İsmailniñ ögünde büyük imkânlar açtı. Onıñ asılzade olmağan aqranları böyle imkânlar aqqında hayal bile etalmaz. Amma İsmail bu imtiyazlarnı imperiya tarafından tek yahşılıq körgen yerli zadekânlardan farqlı şekilde qullandı. Babası genç İsmailni arbiy hızmetke azırlamaqta edi, lâkin yigit çar subayı olmaqtan vazgeçti. Moskvada arbiy oquvını yarı yolda bıraqtı. Amma Rusiyeden evge qaytqanda özünen beraber subaylıq nişanlarından daa da ziyade qıymetli şey, öz halqını ğaflet yuqusından uyandırmaq qararınen qayttı. Bu qatiy qararnı o eki sabıq paytaht, Moskva ve Bağçasarayda yaşayış süratiniñ farqını öz közlerinen körgen soñ alğandır. Kerçekten de, yerliler içün qoruqqa çevirilip, çette qalğan ve taşlanğan Bağçasaraynıñ inqirazı fonunda medeniyetli Moskva parlaq bir teessurat qaldıra edi. Qarar bir. Semetdeşleri gizlendigi köşelerinden çıqmaları kerek. Aks alda olar böyle alçatılğan vaziyette daa yüz yıl qalırlar. Ebet, olar bilgi almaq ve paylaşmaq ceryanından öz isteklerine köre çetleşmediler. Amma endi başını kötermek ve akimlerni olarnen esaplaşmağa mecbur etmek içün, qırımlılar dünyada toplanğan ilmiy, siyasiy ve tehnikiy fikir incilerini pek acele sürette menimsemeleri zarur. Buña nasıl irişmek kerekliginiñ cevabı bir, maarif vastasınen. İsmail Rusiyeni aynı anda halqçılar areketi keyişlegen bir vaqıtta ziyaret etti. Genç asılzade ve ziyalılar topraq qulluğınen narazı olaraq halq içinde yürdiler. Yanlarına kitaplarını alğan zadekânlar uzaq rus köylerine barıp, köylülerni oqumağa ögrete, ilim ve medeniyet aqqında subetler keçirdiler. Maarif ve teraqqiyat vastasınen yüksek inkişaf etken cemiyetni nasıl qurmaq kerekligini genç Gasprinskiy eki yıl yaşadığı Parijniñ misalinde kördi. Nafle yerde Parij Avropanıñ medeniy merkezi sayılmağan, ilerileme yolunda o Moskvanı eñ azdan öz vaqtında Bağçasaraynı keçtigi kibi keçti. Avropa ömür tarzınıñ müsbet ve mürekkep taraflarını diqqatnen qayd etken Gasprinskiy, teessuratları altında seyahatı izinden özüniñ meşur Frenkistan mektüpleri romanını yaza. Epeyce hayallanıp, müellif romanda öz semetdeşleri içün ideal bir cemiyetni tarif ete. Hayalet, Darül-Rahat ülkesinde Avropa medeniyetiniñ yutuqları musulman degerliklerinen uyğun bir arağa kele. Gasprinskiy Parijden soñ yol alğan İstanbul bu arzularnı kerçekleştirmekniñ konkret adımlarını kösterdi. Türkiye Qırım kibi yabancılar işğaline oğramasa da, anda da asırlar devamında toplanğan içki qapa-qarşılıqlar devletniñ diger büyük ülkeler kibi inkişaf etmesine sezilirli derecede mania olmaqta edi. Türk cemiyetinde asırlıq añanelerni deñiştirip, Avropa adetlerini tatbiq etmek hususında endi çoqtan dava kete. Qırımlı musafir içün ayrı emiyetke malik bu dava ep devam etmekte. Aqiqatta ise Osmanlı devleti endi çoqtan modernleniştirüv tarafqa burulğan edi. Gasprinskiy bundan özü içün hulâsalarnı çıqardı. Uzaq ülkelerden seyahattan Gasprinskiy evge büyük teessuratlar ile qayttı. Gençlerge has ğayretnen o deral Bağçasaraynıñ alışqan ömür tarzını deñiştirmege kirişti. Cümleden er angi maarifniñ müim saasından, yaşlarnı oqutuvdan başladı. Böyle baqanda, laf sanki ufaq-tüfek şeyler aqqında edi. Meselâ, Bağçasaray medreselerinde arapçanı eskiden olğan kibi ecalap degil de, ayrı sesler boyunca ögretmek aqqında. Bu usul ögrenüvni bayağı tezleştire edi. Sınıflarda bir yaşta olğan aqrandaş talebelerni oqutuv aqqında. Oquv kurslarına arap tili ve hattatlıqtan ğayrı, coğrafiya, tarih, esap kibi fenlerni qoşmaq aqqında. Bugün böyle sade tevsiyelerge itiraz bildirilgeni hucur olıp körüne bilir. Lâkin aynı böyle oldı. Medrese ocaları teklif olunğan isilâatlarnı qabul etmediler. Darasa. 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 Şunı qayd etmeli ki, o yıllarda qırımtatar gençleri, er alda zadekân unvanı olmağan esas kütle içün, eki çeşit mektep açıq edi. Bir taraftan añaneviy, olar da evelki fenlerden artıq tek arap tili, Quran oquv ve hatatlıq dersleri qalğan mektep ve medreseler, ekinci taraftan çarlıq ükümetiniñ bütün imperiya içün tasdıqlağan rus yerli mektepler. Böyle devlet mekteplerinde fenler sayısı çoqça olğan, amma oqutuv tek rus tilinde alınıp barılğan. Eñ müimi şunda ki, bu müessiselerniñ resmiy vazifesi yerli halqnı assimilâtsiyağa, şu cümleden diniy assimilâtsiyağa da oğratmaq edi. İlle şu sebepten qırımtatarlar öz balalarını bu mekteplerge bermege istemegenler. Madamki Gasprinskiy kendisi de bir talay zaman devlet mektebinde ocalıq yapqan soñ, Eski medreselerniñ ocaları onıñ tekliflerini saqınaraq qabul etkeni içün taçpülli degil. Gasprinskiy muhafazakârlarnen ömürniñ soñuna qadar davalaştı. Özüniñ bir çoq maqalelerinde o, qırımtatar cemiyetiniñ ilerilev yolunda mania olğan muhaliflerni aqlı şekilde tenqit etti. Diger taraftan, urf-adet qorucılarını da añlamaq mümkün edi. Çoq yıllardan belli basqılar altında zar-zornen saqlap qaldıqları azıcıq olsa da, añanelerinden ayırılmaq zor. Ya barıp da bu pek areketçen mırzanıñ faaliyeti ükümetni açuvlandırsa ve onıñ islâatları sebebinden bütün medreseler qapatılsa? Öyle de yabancı rus cemiyetinde bu medreseler qırımtatar terbiyesiniñ soñ adaçıqları edi. Gasprinskiyniñ Qırımda bundan evel iç olmağan, çar hızmetçileri ve dindarlarğa bağlı olmağan yañı çeşit mekteplerni sıfırdan başlamaqtan özge çaresi yoq edi. Çoq yıllıq zametleri sayesinde o, böyle oquv müessiseleriniñ ağını tek Qırımda degil, onıñ tışında, uzaq ülkelerde bile qurmağa nail oldı. Bu şan-şüretke zaman daa bar, şimdilik ise Gasprinskiy öz ğayelerini memuriy taraftan pekitmekni tüşündi. Nasıl etip de qırımtatarı başta şeer dumasınıñ millet vekili, soñra Bağçasaray valisi olğanına şaşmaq kerek degil. İmeyu çest uvedomit sobraniye, çto gorodskim golovoy Bağçasaraya utverjden potomstvenıy dvoryanin İsmail murza Gasprinskiy. Ükümet içine kirişni oña şu deminki zadikânlıq unvanı berdi. Bundan da ğayrı, Tavriya viliyetiniñ diger yerlerine nisbetten, sabıq han paytahtında qırımtatarlar çoqluqnı teşkil ete ediler. Ancaq şeer başı vazifesi kerçek tesir quralı degil de, tantanalı bir vazife olğanı belli oldı. Qocaman leyhalar o yaqta tursın. Gasprinskiy, aqşam çalışqan mekteplerni qızdırmağa odun almaq içün haznadan pek az miqdarda bile para ayırılmasına irişalmadı. Şeer soqaqlarına fenerler asmaq, hazna hırsızlarını faş etmek ve buña beñzer ufaq-tüfek işlerniñ faydası bar edi, amma esas vazife olğan maarifke alâqası yoq. Küç-ğayretni müim işke sarf etmeli. Gasprinskiyniñ esas ve eñ başarılı başlanğıçı Qırımtatar gazetiniñ neşiri oldı. Gazetni çıqarmağa izin almaq içün Gasprinskiy imperiya valileri ve nazirlerine defalarca muracaatta bulundı. Vınujden vam soobşit. Amma bütün areketleri boş. Oña daima red cevabı berildi. Meger olarnıñ añlatqanına köre, küçük Bağçasarayda gazetanıñ er bir sanını keregi kibi nezaret etmek imkânsız. Nецелесообразным. Tsenzor cenaplarına Gasprinskiy özü pek oñaytlı bir şekilni teklif etti. Gazetanıñ qırımtatarca metini tolusınen rus tilinde tercime etilecek ve atta gazetanıñ adı bile eki tilli, Terciman, Perevodçik, olacaq. Zaten, Gasprinskiyniñ tsenzuradan gizleycek şeyi de yoqtır. İsyanğa çağıracaq yazılar basmaq meramında degil. Çünki Gasprinskiy añlay ki, öyle de yol kenarına çetleştirilgen qırımtatar cemiyeti bugünki alında er angi siyasiy munaqaşada mağlüp olur. Siyasiy munaqaşanı alıp barmaq içün, ille deseñ öz aqlarıñ içün küreşte, oqumış muhalifiñnen iç olmağanda bir seviyede olmalısıñ. Ve bu seviyege basqıç-basqıçnen eñ temel bilgilerden başlamaq kerek. Milletiñe faydalı olmağa isteseñ, eliñden kelgen işni yap, dep yazdı Gasprinskiy. Onıñ fikirince, gazeta qırımtatar oquyıcısınıñ ögünde zemaneviy ömürniñ keñ manzarasını açacaq. Çünki o devir ki Qırımda alemde olğan vaqialar aqqında haber almaqnıñ imkânı yoq, bilhassa rusça añlamağan ve osmanlı matbuatından maruz qalğanlar aslı da er şeyden habersiz edi. Böyle vaziyette gazeta başqa ülkeler ve tabiat afatları, bala terbiyesi ve tehnikiy teraqqiyat yutuqları, köy hocalığı aqqında, umumen on doquzıncı asırdaki zemaneviy yaşayışnıñ epsi taraflarını aydınlatacaq. Bular evel iç bir zaman qırımtatar tilinde yazılmadı. Tabiiy ki, Gasprinskiyniñ bu teşebbüsi, diger ğayeleri kibi, der al tenqitke oğratıldı. Bir taraftan, zemaneviy tasil alğan ve bir qaç yabancı tillerni menimsegen qırımtatarı, devlet içün eñ aşaddiy diniy mutaasıplardan da beter telükeli olacağını tanığan imperiya mefkürecileri açıqtan-açıq qarşı çıqtılar. Diger taraftan, bazı yurtdaşları da qarşı çıqtılar. Zaten, medreseler meselesi kibi, bu yerde de qırımtatar gazetanıñ peyda olması rus tarzında bir yañılıq edi. Soñki yüzyılda olıp keçken adiseler ise, insanlarğa er angi yañılıq peşinden yañı basqılar kelgenini kösterdi. Gasprinskiy semetdeşleriniñ itirazlarından saqınmay edi, çünki onıñ başlağan areketleri vaqtı-saatı kelip olarnıñ şübelerini dağıtacağına emin edi. Amma imperiya akimleriniñ iş tutmaq qat-qat mürekkeplice. Madamki gazeta neşiri içün Rusiye resmiyleriniñ izni kerek eken, demek olarnı işbu leyhanıñ mantıqlığında qandırmaq zarur. Şunıñ içün de Gasprinskiy tek öz halqınıñ mütefikiri olıp qalmadı, qırımtatarlarnıñ ve olarnen beraber imperiyanıñ diger musulman halqlarınıñ da ihtiyac ve ümütlerini tafsilâtlı añlataraq, o ruslarnıñ da mütefekiri oldı. Em musulman, em rus cemiyetini yahşı bilgen Gasprinskiy omuzına qocamaq bir yükni yükledi. O, ükümranlar ve zapt etilgen arasında vastacılıqnı boynuna aldı. Bu eki bam-başqa alemler arasında tam manada terciman oldı. Mahsus rus oquyıcıları içün yazğan Rus musulmanlığı maqalesinde tarihiy ve siyasiy deliller ile musulman halqları Rusiyeniñ içki duşmanları degil de, aksine onıñ sadıq ve işançlı qulları olğanını isbat etmege tırıştı. Rusiyeniñ öz ükümranlığı altındaki musulman halqları arasında medeniyleştirici hızmetini taqdirler eken, müellif aynı zamanda eger ükümet musulman tebaalarına munasebetini deñiştirip, olarnı musaviy ortaq sıfatında aydınlağan imperiyanı beraber qurmağa çağırsa, Rusiyeniñ itibarı ziyade artacağını añlamağanına ökündi. Gasprinskiyniñ mezkür sadıqlıq qaydları defalarca tekrarlandı ve rus oquyıcısı içün yazğan metinlerinde daa küçlü oldı. Gasprinskiy Ğarp dünyasına qarşı çıquvda sanki rus dünyası ve musulman dünyası bir-birinen ittifaqçılar degen fikirni ögge sürecek. Bundan dolayı Gasprinskiyge, kendisi bildirgenine köre, semetdeşlerinden o moskvalardan da ziyade rus olğanı aqqında ökünçleri eşitmek sırası kelgen. Rus vatanperverligini açıq köstermege çalışqan Gasprinskiy ne qadar samimiy edi, aceba? Ya da onıñ bu çıqışları tsenzorlarnı tınçlandırmaq içün sahte bir vasta edimi? Çoq yıllar keçken soñ, Gasprinskiyniñ qızı Şefiqa hanum bu sualge cevap berip, babası samimiy olğanını bildirdi. Gasprinskiy kerçekten de yazğanlarına inanğan. Belki de bir rus asılzadesine öz imtiyazlarını yurtdaşlarınıñ eyligi içün başarılı qullanıp, aydın ve sabırlı Rusiye obrazına inanmaq qırımtatarlarnıñ çoqusından da qolay oldı. Ancaq o ekiyüzlü degil edi. Znamenitые slova Gasprinskiyniñ belli Dilde, fikirde, işte birlik şiarını millionlarca insanlarğa hitabe dep añlamaq mümkün. Amma er bir insannıñ öz ömür qaidesi de, dep bilmek mümkün. Öyle bir hayat keçirmelisiñ ki, seniñ sözleriñ, fikirleriñ ve işleriñ bir olıp, bir-birine kelişmeli. И твои дела были едины и соответствовали друг другу. Вся биография Gasprinskiyniñ tercimeialı köstere ki, onıñ köterinki arzularını aqiqat er zaman aqlamasa bile, o, bu qaidege sözsüz riayet etken. Rusiye Gasprinskiyge inanmadı. Öz maqsadına irişmek içün er şey ayta bilgen pis tatar sıması pek küçlü edi. Gasprinskiyniñ halqlarnı birlikke samimiy çağıruvları ise, asıl yaramay planlarnıñ gizlemesi kibi qabul etildi. Amma er alda onıñ rus kütlesine muracaatı öz neticelerini berdi. Gazetniñ neşirine izin almaq peşinden Gasprinskiy resmiylernen küreşirken, Rusiye Qırımnı işğal etkeniniñ yüz yıllıq yubileyi ep yaqınlaşmaqta edi. Yüz yılnıñ neticelerine yekün çekecek bu vaqianıñ tantanalı şekilde qayd etilmesine azırlıq körülmekte edi. Tavridanıñ sanayı, qurucılıq, ticariy inkişafı saasında başarılarınen imperiya öz-özüne maqtana bilirdi. Amma qırımtatarlarnıñ ögünde nesinen maqtanacaq? Öz vaqtında ekinci Yekaterina olarğa rus devletiniñ qanatları altında raat ve bol bir yaşayışnı işandırğan edi. Amma toqtamağan kütleviy icret, Gasprinskiyniñ sözlerinen aytacaq olsaq, yarımadanıñ çöllerinde insanlardan çoqça baştaşlar qalğanda, çariçeniñ vadesi boş laf olğanını kösterdi. Tabiy ki, Tavrida yabancılarğa munasebette emiyetli bir deñişme yapmaq maqsadı yoq. Amma olarğa yubileyge bir bahşış yapmaq kerek edi. Ve yuqarıda Rusiyege sadıqlığını köstergen ve endi bir qaç yıldan berli yerli gazeta çıqarmaq içün izin istegen Bağçasaraylı asılzadeni hatırladılar. Gazeta çıqarılmasına izin berildi. Terciman perevodçikniñ ilk sanı 1883 senesi aprel onuncı künü dünya yüzüni kördi. Tsenzuradan dolayı gazeta yubileyge eki kün keçikip çıqtı. Birinci san Rusiye imperiyası ükümranlığı altında Qırımnıñ yüz yıllıq çeçeklenüv deviri aqqında medhiye maqalesinden başlandı. Akimiyetke yapılğan iş, bu iltifat gazetanıñ esas mündericesi degil edi ebet. Siyasetten uzaq turğan sadaqatlı Gasprinskiy ep bir büyük siyasiy yeñişni elde etti. Tarihta birinci qırımtatar matbuat organı meydanğa keldi. Artıq Terciman sayesinde qırımtatarlar informatsion alanğa ilk defa cemaat munaqaşasınıñ, tez arada ise siyasiy küreşniñ de musaviy iştirakçileri olaraq adım attılar. Put k etomu Ancaq bu yol uzun ve pek ağır oldı. Gazeta neşirine Gasprinskiy em öz paralarını, em qarısınıñ cezini sarf etti. Tercimannıñ abunecilerini qıdırıp, imperiyanıñ musulman ülkerine defalarca barmağa mecbur oldı. O, çetten körülmegen, amma icatkâr insan içün pek emiyetli bir qurbannı ketirdi. Gasprinskiyniñ Terciman içün bütün meseleler mevzusında biñlernen sade ve qısqa maqaleler yazarken, er bir yazıcığa şeref qazandıracaq temelli, kölemli eserler yazmağa aslı da vaqtı qalmadı. Lâkin onıñ içün eñ büyük şeref oqucılarnıñ teşekkür mektüpleri, yañı usul mektepleriniñ talebeleri, qırımtatar ziyalılarınıñ yañı nesili edi. Bu nesil Gasprinskiyniñ çoq yıllıq zametleri sayesinde onıñ közü ögünde yetişti. Efendiler, artıq padişa yoq! Halqımız kendi devletni qurmaq fırsatını elde etti. Zulmetten çıqqan bu yañı ziyalılar, tam Gasprinskiy çağırğan kibi, dünyağa keniş ve açıq nazarnen baqqan, çeşit tillerde çoq oquğan, Rusiye ve Türkiyede tasil alğan, munaqaşalarda öz fikirini emin ve esaslı ifade etken, öz aqları içün küreşke azır ve yañı siyasiy areketlerni başlağan insanlar edi. Ve atta bazıda olarnıñ arasından kimdir hart ocası siyasetten uzaq ve keregence keskin olmağanında tenqit etse bile, Gasprinskiy içün bu öpke degil de taqdir edi. O özüniñ yerine ille böyle cesaretli ve azat bir nesilni azırlamaqta edi. Bazı fikirler bizge yasaq. Olarnı bizden soñ kelecek nesilge qaldırayıq, dep yazacaq o, bu kinayeli sözlerni 1905 senesiniñ vaqialarından soñ. Gasprinskiyniñ Rusiyedeki musulmanlarnıñ birinci qurultaylarını tesis etmesi ve keçirilmesinde iştirakini begenmegen akimiyet onı sert nezaret altına aldı. Lâkin Gasprinskiyniñ maarifni siyasetke deñiştirmek meramı yoq. O özüniñ müim faaliyetini alıp barmaq içün partiyanı sadece bir faydalı alet sıfatında qullandı ve siyasiy meselelerini kötermedi. Amma buña baqmadan, 1911 senesi Gasprinskiy gizliden takip etildi. 1914 senesi Birinci dünya cenki başlanğan soñ ise onıñ matbuatı da ayrıca sert arbiy tsenzura altına alındı. Amma bu yasaqlar artıq Gasprinskiyge keder etip olamaz edi. Onıñ hayatınıñ esas işi yapıldı. Qırım hanlığı devirinden soñ ilk defa qırımtatar halqnıñ tanılğan maneviy lideri ortağa çıqıp, halqnı qullıq sıfatından öz taqdirini kendisi çezebilecek yaratıcığa çevirecek vastasını taptı. Bu mühteşem vastanıñ adı bilgi edi. 1914 senesiniñ küzünde 63 yaşındaki Gasprinskiyniñ cenazesi umumhalq manifestasına çevirildi. Han paytahtınıñ soqaqlarına halq sel kibi taştı. Liş teper stalo oçevidnım, çto intellektualnaya sreda. Ancaq endi açıq köründi ki, Gasprinskiy öz matbuatı ve yañı usul mektepleri etrafında yaratqan intellektual müim qırımtatarlar içün mürekkep tarihiy basqıçta halq mahrum olğan em akademiya, em milliy kütüphane, em informatsion agentlik, em tış siyasiy departament ve eger de Gasprinskiyniñ siyasiy faaliyetini hatırlasaq, Parlament assambleyası da oldı. Ve üç yıldan soñ imperiya yıqılıp, darma-dağın olğanda, Gasprinskiyniñ ğayelerinde terbiyelengen ziyalılar dünya tarihınıñ deñişken meydanına çıqmağa azır olğanını. Ve öz yurtınıñ taqdirini çezüv işinde iştirak etmek aqqını ğur sesnen bildirmege cesaret etecekler.